Le canari d'Hitler, Sandy Toksvig, pour les booktubers. Ce livre est une histoire de fiction historique basée sur les expériences du père de l'auteur féminin pendant la Seconde Guerre mondiale. Il s'agit d'un garçon de 10 ans qui s'appelle Bams et vit au Danemark avec sa famille pendant l'occupation des nazis. Le canari chante avec une belle mélodie, et on dit qu'il apporte de l'air fraîche et de la lumière. Churchill avait accusé les gens danois d'être comme des canaris parce qu'il les considérait des lâches. Ils chantaient la mélodie qu'on leur ordonne. Ce n'est pas juste parce que les gens danois ont résisté les nazis, même s'ils n'avaient pas leur propre armée. Bams habite dans un appartement avec ses parents et en face habite son meilleur ami qui est juif. Bams et son frère sont très courageux. La mère de Bams est une actrice très connue et elle aussi a un ami juif. Bams décide d'aider les deux amis. Il met sa propre vie dans la balance avec ce geste très noble. Merci pour écouter. Au revoir.